Hola a todos, espero que se encuentren bien. Hoy vamos a estar practicando el sonido que produce la S junto con el sonido corto de las vocales. Letter S. La letra S se pronuncia igual en español y en inglés. La pronunciación es S, S, A. Vamos a pronunciar la A como si lo estuviéramos pronunciando en español. S, A, sa, S, ad, sad, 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 sap, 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 sat, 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 e. Vamos a pronunciar la E como si la estuviéramos pronunciando en español. E, se, e, se, eg, seg, egg, seg, app, sap, app, sap, at, set, at, set, y vamos a pronunciar la I como si la estuviéramos pronunciando en español. Sí, y, sí, it, sip, it, sip, it, sit, it, sit, x, six, x, six, la O, recuerden que vamos a tratar de decir una O, pero en vez de la O vamos a decir una A. So, a, saw, a, saw, ob, sub, ob, sub, up, sup, up, sup, ot, sot, ot, sot, la U, recuerden que cuando queremos decir la U en inglés tenemos que tratar de decir una U y en vez de decir la U vamos a decir la A. A, sa, a, sa, b, sub, b, sub, um, some, some, sun, sun, sad, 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 et, set, et,
set. X, six. X, six. Sub, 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 sub. Sun, sun. Sun. Esto es todo por hoy. Espero que les haya gustado el video. Los espero en el próximo. Gracias.